Yeah, wah gwaan, people? Mi nah tell no lie. Yuh see, when mi used to go a high school, mi never too hot and ting, yuh know. But yuh see, when mi lef school, people, and mi start to work mi likkle money and start to trim regular and dress dapper, people, yuh have girl east, west, north and south. People, a just big girl, big girl, big girl want mi when mi touch the road. Yeah? Is that you singing? No, it's a likkle video. It's a likkle video mi a look pon, man. Video. All right. Okay. Oh, yuh did want mi for something? No, man, it's all right. Do your thing. All right. People, mi tell yuh seh a big girl, big girl, big girl want mi. When mi touch the road, amount a girl was want mi. What's up? I thought you said you were watching a video. Yeah, man, it's a likkle video mi a watch pon the phone. I'm just, yeah, mi just deh sing along with it, man. Oh, a video? Yeah. Sound interesting. You want to forward it to my WhatsApp? Yeah, man, send it, come give me so mi can see it too. Send it, man. Send it now. Mi a wait. All right, all right. All right. All right. All right, people, people, mi haffi cut the video now, yuh hear? If this a the last time unu see mi, unu must subscribe to the channel still, yuh hear? Oh, look like she a come back. Kevin! Oh, all right, people, later, later, mi haffi cut the video.